بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد. Kwezi watukufu, mafundi wangu, wababa hangu, wadzadze, wanama, wandzani, mawatwani ya mlo pvondze nanyi mlo ndani, Mnyezi Mungu nadjaanliye ko mahala nyi mliyo nganyina muwa wanono, yarehemu owahafa, yapve unono walo wawade, yahifadhwi emalaho, yahifadhwi emiraya, emidji, entsi kamili. Mnyezi Mungu yatowe eze husuda ne masahiri, ne ze niya mbi, no ulaba no ujinga, surtout ndo ulaba no ujinga bo watukufu wa Komori. Ngamumeyoni harumwa nusu dakika, haina mndru ulo na mndru ndaye, ya partage ba ngapvo ndrongoo za muhimu, nakahandza nimwambiyeni zo watukufu. Haina mndru ulo na mndru muhimu, kairi mpartage message yinu, ba zinu nde zirisala zandzo zike za mwiso, baada pvanu, entsi yahatru ngedjo uriya omihononi hatru watukufu. Nusu dakika basi, haina mndru ulo na mndru ndaye yadjwandza yayione, na umbesheye, basi karitsina média, si tsi ORTC, si karitsina ikatsi lo karidja pvanu rimwambiyeni, nyi watukufu mlo pvanu, mwabesheye izo yabidi rizambe, owanadamu wazione. Nde namna iyo, mwanamshe hangu watwani ya shujaa Fatima bint Uthman. Hakika tsikubali uka marhumu mze wahanyu, mze watwani ya, Mnyezi Mungu ngudjo pva unono zuki wangu. Omahalani pvoko ndo yaliyo, ba haonesa halawa yaonese ushujaa na uwatwani ya kadjalawa yaonese uwedze. Ezadjiri nde zadjiri. Sha Mnyezi Mungu utsina zimshindao, ngudjo msahilishiza yaredjeyi eze nvuu, ne namna wekayo ndo yakaya. Allahumma amina. Eka mpartage, haina mndru ikayao ilazimu yaone eze ndrongoo ridjo ka uzamba zinu. Ngaridjo ure bismillah wa ala barakatillah. Ngamonao entsi ya Farantsa ikayao ngiyo na mwenje, ngiyo na madji. Tsawanu osiku wa lelo wadjiri ho mabareni wontsi piya. Namnipve une seconde. Kwezi watukufu, ngamina mwida mwindji pvanu, ngami ulapviziwa ya uka mi hamba wandru malaba. Ndjarenda wandru piya malaba. Sha izo nakandza nimwambiyeni, wanu ndo wa Farantsa. Wanu ndo wa Farantsa wikayao kwatsina madji, ngwaona madji, ngwaona mwenje, ngwaona lapitali, ngwaona mahakama. Ngwaona haina ndrongoo za kheri wikayao wadjo zandza, sha ngapvo ziyada. Apvo nge raisi wa Farantsa uliyo, ngena wana luwa, wana ndrongoo, wanu kwatsu dayiliya madji au mwenje au msomo indeni, ngwandzao zeno emaesha yake bora, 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 rahana namna yaliyo. Omswiba ndo uka, owalo Komori. Owalo Komori, kwatsina madji, kwatsina mwenje, kwatsina msomo, kwatsina unono, wa ulili, wa zindrongoo zao piya ngizo. Ngammonao kwatsina ndrongoo katsi uzina, na umezi, na ureme ya kotsi, eya wangamiza. Ngamu imagine ke Emmanuel Macron hadja harumwa, awani hapvanu, wanu watsodjo mtsindza. Watsodjo mtsindza. Enge Emmanuel Macron hatsengeleya pvanu. Apvo nge inu nde zionesao wandru walo na uwengwe, na wandru watsona uwengwe. Inu nde différence ya wandru walo na uwengwe, na wandru watsona uwengwe. Namwone izo ele jeshi. Ngapvo wakozao, ngapvo watwao ugazi, ngapvo warendwao, haina ndrongoo zinu ziri hundru hunu Farantsa. Tsidjila 2019, tsidji 2021. Zinu ziri hundru Farantsa. Rikoza, ritwa gazi, rirengwa wandru waretelwa. Zinu ngomziona opvanu kwa Komori. Rizifanya avenue de, tsidji pvala yena tsidji. Karibu na mahala ambao Porte Maillot. Karibu no Tour Eiffel. Apvo nge pvasa kandza nimwambiyeni ndrongoo pvanu ya ukana. Namkubali, eka nganyi wawade, mhundru twabibu amwambiyani, owade mlo nuwo, mkubali uka, c'est vrai ngasi wawade. Narikubaliane ya ukana kweli si wajinga. Narikubaliane ya uka kweli si malaba. Narikubaliane rike dazila zaho watrende. Wamba ele twaifa la Komori, au ye kaumu ya Komori. Linu kaumu bo ikayao makhsusu. Ukwadjiho wandzo wende. Tsimwambia nuka Farantsa, ngapvo madji, ngapvo mwenje, ngapvo msomo, ngapvo mahakama, ngapvo likoli, ngapvo izo zontsi pia, ze ndrongoo izo ngizo. Avec ça, mna mwentro mtiti. Ngamdjo uona, ministre hausiwa, e safari inu ngwandzo watowe, e président yavotiwa ha sharia. Ngwandzo wamtowe, za bari ngwao makosi yao, kwatsu imata, wafe na ndziki wadjalamba, pvala riparo kana djao. Inu nde namna ya peuple ilo na akili. Nyinyi kamtsuna bairu mwala, kamtsina madji, kamtsina mwenje, kamtsina msomo, kamtsina unono, kamtsina, wanawashe mndru alala, ze règles zimbia za kutsotira mwasi ya dasa. Shelera ina kudjo murenge badjini, umurenge mwali harumwa ukumbi, umurenge harumwa wada hahula, umurenge djau djau. Na ule makoti na ujisano djwa, Azali ngudjo ya mpishe ba indru yale na pvala, e mndru mahe ngu kadja unda indru ya hala nge hula ngutsola rambu una unu kamsina na ura. Eze ndrongoo izo zontsi pia ngezionesao ya uka inu peuple ya be alkamba dingo, zamani mdjomba hangu. Abi. Inu peuple ya be alkamba dingo. Inu peuple ya maswalu kwa wendji. Inde mana rimwambia oni, sha pvanu sijamba, eka nda mi na wafe pia. Oko mi, alhamdulillah, eni zioni uraba ndo tsorenge téléphone. Je suis telle adresse, viens parce que j'ai mal. Ah, izo kweli apvatsa singa ridjao. Wabale mento na zindru, wasahilishe namna wadjo uni waswili, na mwone, wanadamu wao pia. Watsanganyiha. Waonese ukana, ewe, ewe, za pvanu ndzo ndo ri décider place hatru. Pvanu ntsi inu, eke mwishiya. E révolution wakati wa Louis XVI. Wandru wakawenda hata Versailles. Hamba nge fo sankule, ndazila wa Mwali wadungo wezele djimbo la pata pata la uka. Paka mwe djange fo. Wao nde mawatwaniya, wao nde mashujaa, wadjuwa ukana, pvanu tsi ndasi, nde avenir. Sha ngamdjo pvule zitswa pia. Upande uwo ngamdjo ka udjani mwelezeni. Tsu, Jean-Luc Mélenchon. Il est là. Il est là, le boss. Bo Mwinyi Bara. Bo mama. Na mwishiliye Jean-Luc Mélenchon. C'est profond pour que personne ne puisse plus s'en débarrasser. C'est quand même un grand rendez-vous. Le fait Exactement, que un rendez-vous. Soit réunis en intersyndical veut dire beaucoup. Le fait que tous les partis politiques progressistes aient appelé à cette manifestation également. Na mwishiya, les partis politiques. La mobilisation est d'ores et déjà un succès. Inde mashirika bo, nyi wandru hazi wa hahaya. Na mwene CGT, syndicat. Manifestantes et Inu nde CGT, nde syndicat kubwa, bo wandru hazi wa hahaya, matolwa, 800, bo matwi. Mwadaza mwalala. Manifestations dans toute la France. Il y a Ngamuyelewao, ngamwonao bo Komori. Sur tous les lieux de Ngamwonao wanadamu walo na akili, wadjo izwa nsawa. Qu'en est-il des taux de grévistes ? 17% des enseignants dans le primaire ou dans le secondaire. E mafundi sawa ngwadja iyo. E makomersa ngwadja iyo. 17% à EDF. Wanazioni ngwadja iyo. E mafundi ngwadja iyo. E matwabibu ngwadja iyo. Haina mndru ngudja haki yahe. Justine, alors route, on entend immense événement, succès, Succès. 1 million de personnes. Vede namna peuple walo ma conscient. Alors, moi, je pense que c'est Il faut Emmanuel Macron yende zahe, hauka hundru wangu wanona ye, haundru wangu wambao, haundru wangu watsempose, haundru wangu wandjia, wandjila na zibani. Nyi tsi wastaarabu rahana wazungu, kamdjasoma rahana wazungu. Sha tsa wanu ri ndjila na zibani pvanu e ufo ngufo. E ufo ngufo, lelo kamwona. C'est pas du tout comparable au défilé contre la réforme. Na mweneze télé, sha kwadjakaza nyikumbi. Après Derrick Wurth et Nicolas Sarkozy, tout ça, c'est pas du tout un mouvement qui va marquer. Ça peut être le début. Ça peut être le début de quoi ? Le cortège saint-pierrois a rassemblé quelques mille participants. Vous voyez, vous les Comoriens. Les syndicats se félicitaient que هؤلاء الشعب الواقع واعين فاهمين ناضجين wandru waelewao. Ce sont les peuples conscients qui savent ce qu'ils veulent pour leur famille, pour leurs amis, pour leur pays. Ce sont les patriotes. Ce ne sont pas les mendiants, les hypocrites. Vous voyez toutes ces différences ? D'un parcours qui a été programmé, il n'y a pas de débordement et il y a une superbe organisation. Vous voyez, quand on veut son pays, on se sacrifie. Mobilisation qui n'a effectivement été marquée par aucun incident ni violence, juste des slogans et des revendications exprimées ensemble. Exprimez vos revendications simplement. Ngamwona oze groupe izo pia. Orange na mtsobali yendini ya Orange. Haina wandru na kutoja wadjidaidi. De la France, de Marseille à Épinal, de Nice à Amiens. La même colère chez des centaines. La même colère, la même colère. Nde namna inu wa Komori. 67 ans. Une retraite quasi misérable. Et je ne peux plus supporter un monde où les nantis se gavent sur le compte des plus pauvres. Et je fais pas partie des plus pauvres, je l'avoue, d'accord ? Mais je suis solidaire de Mi hwenda. Ema clochard ba yandjiye uha. Mi honda harumwa ze manif sha pvanu tsika henda pvahanu, na ombe dua mndru yaka utadji. Sha tsi nda wanende, parce que mi hwenda, wa mwezi za motroi, mi hwenda nation. Tout le monde en a marre et les projets de budget, ça concerne à la fois les jeunes, les vieux, Sha inde namna. Ya nde namna ya maclochard, wa mkona yi, kwa tsula hindru, wadjuwa ketsu ado amba ulaba. Inu, na mlabu hadi ba inu ngamdrongozo ina mwendza uwengwe Komori. Ni djende, komi ngamlonga, mlonga, ina ndrongo nitsanga mi. Wo ndo unukonayi. Wo ndo utsondo mshana ni uke kutsambuwa. Wo ndo utsuka ulala uke kuono yabo ulalao. Wo ndo utsuka ukamwadi uke kundu lapitali. Halafu ngamwandzo owandru wadja ili hunu. Eke pvadja ndrongo si hwenda. On a une carrière longue et on ne peut pas partir en retraite. Il y a dysfonctionnement quelque part, mais ils ne veulent pas. Yapvo ngapvo wakozao. C'est pour ça que je suis là. Oh, mnge ntso ufe wewe. Ewa, nidje nife pvaho ukentsi esha hoyi. Mnge, inu, anu madhwamana wa siasa walo ma organisé. Namona. Pvande madhwamana ya siasa yamba ukweli. Pvande madhwamana ya siasa, watrende wandru wadunge. Trende Mwinyi Baraka. Trende bo Mamadu. Trende bo Ashirafu. Trende bo Hassan Hamad. Trende bo Elarifu. Trende bo Omar Mirali. Trende bo, na mtrende nyontsi piya nyi wandru. Sha mwende mlaza mlala, halafu entsi yanyu yangamiza mdru mdru amba ukana shao. La manifestation est désormais terminée ici à Toulouse. Elle s'est déroulée dans le calme. Eni tsi piya. Arrivée à destination, Ha, wafunguni na mfanya hanyu bo Docteur Salim, ndaona ndomi. Idi na twa munu wana nyu. Na zile, na Elarifu, na m'organiser manifestation ya Fumbuni basi, eka kweli. Na mdjo shinda beli, eka zile. Docteur Salim, Idi na Dhwamu. Haina hali yontsi piya mshindwa ni beli. Eyo kamtsatsu shinda mwa undra wandru ya wangamiza beli. Embeni, Hamidou Karihila, Wadani, Mamadou, Kamari Zaman, Shafa Ben Sharafa, Mwana Sha Yusufi Jalali. Na m'organiser manifestation ya hanyu mbeni. E Barwani, wangu sodo tu, wangu ndo Ndzuwani, Ndzuwani ngoda tsaini wa Barwani. Dawe na Kiki Ndzuwani, kama ndo matsaini wa Kiki. Ndo dawe na Razida, na Papa Mohamed Sula, na m'organiser mdje mwone. Eka ina hali. Fakiri wa shamda debi kutuma kabisa nuwanyichi. Ha? Ina hali fakiri wa shamda. Ari pvanu nge mwade, sha ari pvanu ngwandzo wafanye makri, ngami pvanu bo fakiri. Almuradi, wallahi billahi, Ikoni na Moroni ho karibu. Eka ngwafikiri ngwadjo ufanye makri pvanu, wambe hubono, wambe kana ni ulawa unifanya ndrongoo kadha bo fakiri wa shamda dabi. Apvo mbese kusandza wake kapitali, kusandza, bese ngamdjo ufiya hunu, e famiyi zahanyu piya. Pvanu mimi ngambiro ze ndrongoo za kisiasa sha za kitaratibu. Sha pvanu eze famiyi zahatru wawaisa wale mwangu walindao. Ndjo mwona. Eka pvadje ukantsi, eka pvadje wake kapitali. Wa Mitsamihuli waisa waelewe. Pvanu ngamfikiriyo, e mwaza mutwi, ne, onyi mutwi. Ezo ndrongoo nizamba pvanu, ya uka mutwi, ila tsi pahala ukatulwa waya fe basi basa tamba mahakama. Ndje mwende pvanu fanya mahakama ya wandru dja ngwafikiri ukana pvanu, eze famiyi zo piya ngwa udami. D'ailleurs, wakomori ngwa udami. Inde namna wandru walo na akili. Awe ngena mziye mafitsi na masakala. Eka Mbeni nganyi ndini na mfanye manif iho basi. Wandru wanu watsanu eke m'organiser ukana Mamadou, Wadani, Mwana Sha Yusufi Jalali, Kamari Zaman, Shafa Ben Sharafa, Dobi, Docteur Karihila, wa untsi piya. Eke mwamba ngarifanya manifestation, ndjo mwone, e Dobi ulo iho tukana mbe kana, Guyamen, Dobi ulo, e nyi tsi ndo nye Mbeni. Nyi ndo nye Mbeni. E Fumbuni, Docteur Zile, kutsuandza Azali. Maître Larifu, kutsuandza Azali. Docteur Salimu, kutsuandza Azali. Idi na Twamu, kutsuandza Azali. Hari miya tsa hutolo. Ewo ndo biya tukandza mfanya ndrongoo Fumbuni mke kamfanya. Ewo ndo biya tukandza mfanya ndrongoo. Amga mimi tsikandza nimwambiyeni pvanu yokana. Na mretse cinéma. E opposition bandu ya hawo wapashe usiku wa leo. Wenda Ndzuwani. Tsudjuwa Ndzuwani, tsudjuwa Mwali. Eka mkaenda mwado fanya cinéma nguna timu ya Swedisheni. Eka mkaenda mwafanya cinéma nguna timu ya Swedisheni Ngazidja. Eka mkaenda idwa siba mrongo za kweli. Mtenia. Bahi Mwenyezi Mungu tuma Swedisheni. Na mwambe amina. Ya tula ya pahesa parallèle. E ufwe ya, e ukona moya enshi kibinadamu. Si c'est pas urgent d'attendre demain. Une mobilisation suivie aussi dans les rues avec Mwana wandru wa utibi. Amduni mamiyeni. Ba, ezo ndrongoo nazamba djana za husu habari ne mdru hu Mogoti. Ngapvo wandru wanipara Komori leo. Washile eba, ewe ndo wambiyo fahari ze ndrongoo zinu. Ewe ndo wambiyo fahari ze ndrongoo zo muoni habari. Pvanu pvahanu bese fahari ngodjo ndo tu emba silipu habari ya faya da ina Azali. Bese pvanu yabaki pvanu ndo wambilwe ke walimba shile, wao wano uwa kwa djana. Ngamziparisa wakati nyongo weniya. Ni wane, ha mali, ha nvu. Haina zo fanya ngamzifanya. Sha izo nakandza nimwambiyeni. Eka ngamwambao kweli Mnyezi Mungu ngudjo kandani. Eka ngamwambao kweli Mnyezi Mungu ngudjo kandani. Wanu ngwana majeshi tsawo, ngapvo watwa gazi, ngapvo wakoza, ngapvo waretelu. Sha, owadjo uyeshi, wadjo uyeshi, ndo hauka wanu wafikiriao wana hao, wafikiriao zendrongo zahao. Tsimwambiani ukana ngapvo madji hunu, ngapvo shahula, ngapvo mwenje, ngapvo msomo, ngapvo unono, ngapvo mahakama. Ngwa manifesteo. Eyo mtsona hindru kamtsina wakati uzina na udjumbisa mawadju fumuo na tumba. Ayasa, ayasa. Yenge inu soka inu peuple ya leshambwana. Inu peuple ya matswi. Halafu wola ya muuliliani, ya mfungiani, mtsona madji, mtsona mwenje, mtsona msomo, mtsona unono. Mdori limo mlali kabwe dja mwampishia. Malaba, walo iko baadhi ya mafundi. Tala. Mana kamtsushinda hata leo mailo, ana twala al-badru alaina ila iheze, waika iri wahezi umbe. Wandjia nuru. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا. Ha, iyo ipase mndru yaritukuze ze nuru zinu za hadja. Ula udomba Yathribu, sho wakati Mtrume swallallahu alayhi wasallam yenda Madina, ikauha Madinati al-Munawwara. Hule nde ha mdji wa nuru. Maka ula udoka Bakka. Sho wakati Mtrume swallallahu alayhi wasallam yazalwa, yaliko, idja ikauha Makkatal Mukarrama. Ihundru karama na sheo bo wa Komori. E haina kulo shari na fahabalu na bwizi na swanuku. Landzo djeli menyele ne djumwa kamtsina. Twala li badjana. E unu ula banda ubiun. E unu udjika da ubiun. E unu unafiki da ubiun. Na mwira tsina mbe, eza ho wandru wa aéroport 800, ba mi ndja paro na wandru wa tolo hazi na mado aéroport. Wandru wa aéroport wamba ukana bo watukufu. Bale e aéroport kedja huziwa. Abo ngamwishiao kamtsuishiye, ke ngamwishiao na mwabewi. E aéroport ya Komori kedja huziwa. Wandru wanu wakaulipvwa mali, e mwana wa Azali hakauona uka wanunga ne, na hawaripvo ntsi pia. Ngapvo wandru ma anciens, wa, leo yapvo ratimizi maha 20, maha 30, wa Komori. Owandru wawo wadja wamba namdje mtolwa, namdje msinya makartasi yanu, mkamkubali mba ngaridjo mnikani mapesa yanu. Owandru wala wankilewa pia. Wanu nyumeni djao. Halafu, owarende ze ndrongo zinu ndo. Wo Fatihu wa Azali nde yahibe ze mali. Ya mngamwishiyao. Emmono wandru wadja wasinya uka wahulu ya aéroport. Emmono madéputé wahadisi. Ya aéroport kedja huziwa bo wa Komori. Yo nouvelle ndrwadjiya. Aéroport ya Komori kedja huziwa na mredjei hazini bo malaba madzi. Mwende be aéroport kedja huziwa. Bwide mwana Azali atsukandza msundziseni. Yadwerenga mali yarenga wanangananga. Na bwana Mshuwani wola. Hamba ukana. E aéroport amba ihuziwa Warabu na abo wendji walo hunu mabene, ma Sud Africain na mahindrini. Zila ndrabo kedja huziwa bo watukufu, ha? Zina ndrongoo nazirenga mweni swafi. Weyide mwana wa Azali. Akahandza yaramase mali. Ngasina 4 miliyari ngaridjo mnikani, wandru kwadjanikiwa. Halafu ngamumtahadharishoni nyi wana mahindrini. Zandani pvanu. Namtsikele hundantsi, namtsikele hundantsi. Namtsikele hunu nyi ma journaliste wa Komori, nyi mdru kamba wana ma journaliste ni ulo namna wiko, namna nokeya dungu udjana na journaliste, namtsikele pvanu. Epvanu nganyina ikao shahanyu sha WhatsApp ngamdungo hamba marabi hana masakala na madjagala yao. Baadhwi ya hanyu ze ndrongoo wazamba we yapvo kapvatsi mdzima ndani, wa uka usiku ya sanctionné wa hau yalapvo. Pvanu enge tsila likwa harumwa sheni. Pvanu nisha tsenda harumwa sheni za wandru yapvo tsende tsilo lapvisa. Parce que ngamrespecté. Sha eka ngamwambo zahangu mimi. Pvanu. Sha eka tsenda harumwa sheni. Haina sheni na paro. Il faut ni respecté. Ntsite sheni ila harumwa ajali. Epvanu mwamba nganyina mkontsi wa ma journaliste na wandru. Ali heleza sheka na ali ma journaliste ya Komori. Mndru kotsodja apvo yatsopva. Awa zino la za wandru na uka pvadja paro reka tamba saksi, ka pvatsa paro pvadja, emdja kakai. Shila, hatsi bwele mndru ngobala mwada mwono watufu mwono walevi, walo volo volo, mwauzise masuala. Oliyo handa mwaone ma ministre ne ma directeur ne ma indeni. Iyo tsena mkontsi wa wenefu na wandru wendza shonga. Haina ule nenzedza ya balele ko bwana waziri engo nenje, we, engo nenje yeji, bae. Tumana Azali, raisi Azali, we. Wala katsidjo ka undo mhono mshe, katsidjo ngutsambuwa mhono daubi. Katsidjo ngapvo joto, ngapvo baridi, katsidjo ka si mtsana umasihu. Ay, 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 isi Azali, mamu faka mwe, te, sa, Azali. Indomani ya wanyitswa ndo mlona uwengwe. Nyitswa ndo mlona uwengwe. Wallahi na kati na, niyeshelea wa Komori, ngamdjo hamba, inu wakati yetso yamba. Badi hindri zo nimwonao nini zo. Zindri zo mdo nizo nganyi hama nda ile toujours. Amtsodorore djeza bo mtsodjo change. Ba ndo shiya washenzi pvanu weta. Pvanu we kulemewa. Ha. Inu eka kamdjalemewa wenda djambe na mbuzi, yema na ngamdjolemewa umrani karavashi, foni mlamweni. Toujours, na zinu zambwa ni Mnyezi Mungu, sha pvanu bilo tsuwandza nitrete. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين قد كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. Wandru wambwa ngwao ustaarabu, ngapvo internet, ngapvo djau, ngapvo djau. Kwatsuone namna ze ntsi zendao, kwatsuone namna wandru waenshiyo. Etse ndo mndru eme yakotsi ya wauliliya, ya wafungiya, watsona madji, watsona mwenje. Edi hazi walo niyo. Mabani hanyu wa mabani wema. Asame mabani hanyu wa mabani wema. Ze ntsi piya wadjuwa ngwadjidailiyao. Namwone. Namwone zidjiriyo yapvo. Apvo nge we mwanamshe uparo asimini. Dawena ari mndru yakazwa Putini. Uparo maamuna, au maalumu, au maluuni, au makusuru, tsutwa dodopvi. Bwana wari mwipvwani. Nele bwidzi lahe mwana wa Azali yapvo mbe kadjazalwa he itswa neke mwana wa Azali nge mwidzi. Mtsamaya kapvatsi ziliyo. Apvo nge ngamwambiyoni pvanu. Nyi nde mwahibe ze mali zo aéroport, mwende mwamba pvadja wadjeni wahule aéroport kwadja ihula. Eme wadjeni wadja aéroport, wadja wahule aéroport walafu eze mali mzirende. Mlipvo wandru hazi wandeza, kamtsona kandru za kishenzi, za kilaba. Ndo pvia dja hule aéroport itsona piste, itsona chariot, itsona tapis roulant. Ya ubaleze bagage. Wende pvadja hule aéroport mali. Aéroport kedja hizwa bo Wakomori nyanyi madjinga madja matoro muhazina mdjuwa mwali hazini maudu. Na bo Mwinyi Baraka, eka dawena Fahami, wa Said Ibrahima, no wananyaho wa Ntsudjini. Kamtsufanya dja Jean-Luc Mélenchon, mwafanya dja Olivier Faure, mwafanya dja Marine Le Pen, mwafanya wanu magabila mbedume inu mayira pvontsi. Haina matsoba kumdjini hapvo. Eka Hamidou Karihila ngawe dawena. Mohamed Ali Soilihi ngawe dawena, Ahmed Mahmoud Wadani, eka ngawe dawena, Mwanaisha Yusufi Jalali, eka ngawe dawena, Shafwa Ben Sharafa. Ha? Kahila na wontsi piya ne ze kamari zamani, no watukufu, wadja malifu waho mdji wa Mbeni kamili. Pvadzima no wazee wahangu, ze Mbaye Sharifu, ze Shafwa wontsi piya, ze Abdul Bari, ze Mahamudu Mfwahaya, ide, tsina ushindo wa wazee watukufu wa Mbeni. Ha, iyo tsoka bidi ke pvanu msamrenge mheza drapeau ya Mbeni, karisi ina ya mwenzi ya mshenzi u. Ile favalu ilo, pvanu ika bidi ke Mbeni unu, undjio hunu. Ngulipvo tike, nge yandje Mbeni. Ika ubidi ke Fumbuni, mrenge ndudju yo mwivurize lamini yapvo itsambaliye ba inge mdjo wiyelwa ni madzina kodjo na mvinyo, pvako ka mbani ho mdjo ka kotsi ndo katsi kodjo na madzina mvinyo. Ha? Lebeli lo basi litso djali to mteresani, bo docteur zile ulo hunu. Washila bo bahe. Ezi hazi za, wazifanya bo docteur zile kezina hula. Mna 200, mna 300, mna ishirini. Ye, ba, ye. Principe, tsaha mndru Félix Piat, pvwa mndru ya wambe kana mndru unikele gari ilo nezi, tsaha mndru Félix Piat, ya wekenda fanya zo mndru unikele yali. Docteur zile, Maître Larifou, Maître Larifou, ende djendo hata, kutsoka utrende ya Azali. Leo nge hula, leo nge hunu, leo nge hunu. Mabani ya wakombo wa zentsi bo Maître Larifou. Lala pvanu uruwe. Tsele leo nge mna tahara, milioni ifariki, kwa tsele, tsimfungua wo ilelo. Tsele alo poshoni, tsimfungua wo ilelo, waya fungulwa, waya padja. Nge pvanu kotsodjo zungusena mna natani bo Maître Larifou. Karishirwani. Pvanu mabani ya wakombo wa zentsi. Lala pvanu uruwe. Lala pvanu uruwe bo Larifou. Mwinyi Baraka nge Ntsudjini nge yapvo, ngudjuwa ri ngono Mwali na Ndzuwani nde yaone wandru watru wafanye kampani wa utewe Azali na bunge yapvo daina Fahami wa, tsidji Fahami wa ndanganya. Amka mkadja tu helele ma politiki wa Komori. Na mwene watsindze ze ngalawa ne minazi, ondo ado he minazi ya haya tsuni he mabadjane zifuba, ondo ado lo wana nyangame, no wana zinkada, ya bine dalo, mdatiri wa za siasa. Bo wafanye siasa nda wanu. Wandru wafanye siasa. Dja mdanganye ntsi yahatru kafina, ngasina, kabala ngasina mapolitiki, riso dja runde, Inna lillahi inna ilayhi rajiun. Ze fidiya ne ze mbweza tsa ize zinya. Ikusi, ikusi. Ndjeni sendje nde, bo dabala matino, wono kala ngamlonga, mlonga, aina za djiri, wono kali. Abo ketsi si ngodjo nda dola lada one Zelanda, abo ko, onye ze nyumba wa oda sirulo hunu. Ngodjo nda dola la, ada one mitulu ne Zelanda, ekeri dja Komori bo. Ndo nyohontsi. Kandra tsi ula baba mwana mndru msikini wani. Beka nga umwade ngo fiya, ngo, unu ngaritambi, oh, unu ngiyo souffrance. Unu ndziro ko ngizo ndziro. Unu ba mna diaro iyo. Unu ka mna telefoni wako kwanzaho. Nika, wana basa bisa timba za silipo, ngamtsuko niko. Ah, erdo mbele ya hinda basa kanga djawa, vacances djawa ribale hinda. Wani karidja wasa ribale kushu na makopo na birika dja ndo Mtsambuwani. Shwedi shabaki. Ndo bali yaka za Mtsambuwani na kusha, shanyi kamtsi wandru muhisiyo namna bidi muyeshi, wallah. Wananyanyu wafu mu barini, wananyanyu wafu mu prison, wananyanyu wa ulwa wafu mwadzihi, kapvatsi mwenje, kapvatsi madji, kapvatsi msomo, kapvatsi unono. Unono mndru ngu mda ilioni, ngwandzo mhundre mbayi rumle. Pvanu fira mtsuka kwamba deni Joli Marufu. Yedze tsawa ni fo hatru. Kanga mi mwade mdjo ndese lapitali zilo Ulaya. Sha pvanu wandru nyi bo malaba madzi. Eka mndru mdru atsawa nukuno ngona mdasi mwambe Mungu na uyehe, Mungu na ubarikishe. Wo mndru udjo unda mbayi ule, udjo unda. Halafu lelo mndru atsawa na djangu mwa milioni ukana na mdjo mdjida iliye bo. Eba nukapvatsi mdzadze wadje shinde bana nubakana ba nyi Komori kamtsukwandza mdode ya Nasebu, tibure na ba Nasebu. Na Kimu, o Ikoni, bara djina de mndru mshe, sha pvanu nyinyi nga nyi wandru madzadze na wandru makoko, e comportement mlo iyo iyo. Tsimwambia ni kama ne sala kidogo tsena ngamlala mdo paha na upaha msindano. Sha yuko mli yuko tsi mndru mme hapo, yuko mli yuko tsi mndru mme. Mabeni hanyu sawa nuna mwanele jeshi. Mfikiri mna jeshi ya wanelele ale boko wendji tsa yo, umabwa usufa jali ya wanenge kutsu wapashi ya pia. Wao kapvatsi ya djodungia mndru yabo yende 1 kilomètre yende biyo yabo. Wanu warika ura mpira ndo sina wo. E majeshi wao waka udjozi kubini kone uta ura mpira warika waone. Inelelani. Tsa mhundru kana wambo kana wafira djo wendji wedzi, utole ndja malaoni. Kapvatsi mba dhahabu daoni hunu, kapvatsi ntsao. Wahibe ze dhahabu za wandru, wahibe mtuzi, djo shindo pia djo, pishwa mba indru ne mndru mahe ale, ende yado ndji hapvani. Mba mtuzi kapvatsi mba madhaba pvanu. Mdzadze ya shenga wedje wala djaonde mba mtuzi, ele pahali no, ele mbuzi. Ya majeshi ya mabaha na mbuzi wo. Na izo tsimwambia ninyi majeshi. Pvanu kweli nyinyi wandru madzadze, nyinyi majeshi wa Komori, kapvatsi mndru jeshi, mndru mme Komori, wa wonesa ukwezi usa pvapva. Pvanu basi mtsorende handru madzadze wandru makoko. Karishirwani. Karishirwani na wala rakamba dawo. Inna lillahi nde zadjiri. O mndru tsokana mwana hahe yafikiriwe ya habali hinge mndru mme nge shujaa. Yahende pvuna wala yenge kawidele dzina do parwa mbana Mariama, umana Fatima, umana Zainaba, basi. Wandru kwatsunga usekulwa mitsi zambwa ni takifini. Basi, basi. Basi, basi. Twabiya za kishenzi, za kilaba. Tete sawa, tuwe jitsano chiwamba, kamtsina mwenje, kamtsina madji. O, wanona madji na mwenje sawa nu, ngwandzo zengo zawo zirengele. Makuro kana udjo udharau. Ngenyi mauliliwa, mafungiwa, mtsona tabaruko mdoni iyo. Ha, ngamtsuko baki mtsu mtsona ngwandzo za zaki. Apvo nge yapvo watukufu. Tsikandza nimwambiye ninyi wandru hazi mwa aéroport. Mndru asidje pvanu tsamba, "Sidjadja ramba djau, sidjadja ramba djau, amba karitse fanya djau." Sidjadja mwambiye hindri, sidjadja mwambiye hindri. Sidjadja mwambiye hindri. Tsimwambiya ni lelo, izo kamdjaka mzidjuwa. Aéroport ya Komori kedja huziwa. Na mdjuwe mwende hazini, be aéroport kedja huziwa. Waka riyali ya kaunti ya hamtowa ni hazina harenge riyali, abaka ridjo mlika likate milioni na djau djau, harenge pvala mfikiri kwa wawadjeni. Inu ulizwano. Yazidjuwano. Hau mwambe ke Komori, apvo nyi washenzi, watwana, eka kweli, Fatihu, na Fatihu Madzi, yadjarenga aéroport ayihuzu. Kamdjazidjuwa, kamdjafanya ndrongo. Eka Mwinyi Baraka. Dawena. Mamadu na Ashirafi na Sana Hamadi na. Ema opoza mlo yapvo nyontsi piya, ze Karila, Docteur Said Abasi, Maître Larif. Eka kweli Fatihu Azali harenga aéroport international ya Said Ibrahima. Hayihuzu. Apvo kayiri mfe. Apvo kayiri wa faraha nanyi. Eka ze ndrongo izo zidjiri, wallahi, apvo kayiri wa faraha nanyi. Ha, ewa nganyi na mana hindri. Aéroport ya hanyu huzi, ama, ela duwani mauluge djo huzi. Ela pitali huzi, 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 ntoleze yenu huzi, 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 sana. Kayiri wa faraha nanyi. Sha pvo izo nimwambiyao ni aéroport kedja huziwa. Ngapvo yatsu huziwa. Hayina mndru abale mwana mshe wahe yambe, namdjuwe ba ngamwendo hazini lelo. Basi landa pvo kedja huziwa, wala tsukandza mbuheni mapesa hanyu. Nyi wandru mwa lona plus ya 15 ans wa aéroport. MPC, Racomeri, Ratidjila, piya. Wasekulwa, ramba karidjonikiwa, karidjanikiwa, ramba karidjonikiwa, karidjanikiwa. Kapvatsi wandru wailomba, bo mze ntsu ba ngarafe maudu wa aéroport. Wallahi ngaridjo ufa maudu, sha ngarenda hazini. Mwamba ngamnike mapesa, namnike, au ntsula wa pvanu. Apvo kapvana ufanya hazi pvanu, sha ngarifa wa pvanu lelo. Kamtsushinda mwaelewana ndrongo mwende zini. Apvo katsina badji, badji ndayi. Ina mwende mwawalalize pari izo apvo mtsimbe pari yo muyungu. Inde namna unafanya ona mwona. Sha. Azila mwambilwa ukana ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. لهم قلوب. E madjini ra wanadamu waikayao ngwaona miyo kwatsu hisi. لهم قلوب لا يفقهون بها. ولهم آذان لا يسمعون بها. ولهم أعين لا يبصرون بها. Ngwaona matso, ngwaona miyo. أولئك كالأنعام بل هم أضل. بل هم أضل. Utotola hazini wamba ngodjoliwa, ngodjoliwa, basi uraha wende udaza wani ulala wa, basi. Ezaba, eba ntola hazini zabari. Ezinu hadisi dawana dokele shirika ngeli huziwa. Eli nulaha, haula mbaba, haula mdjomba. Imeke tsi sisi dzaha, haudja. Sha wa, awatana yupi. Sha ngutsi mtola hazini, odarengwa ndo wana casquette bleue na djwambe kana. Mtola hazini, karutuka uliwa. Halafu mwende mwarenge madjamvi. Emshenza madjamvi, hadja dwamba. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wantru waliwa, wantru waliwa, la bwidzi la madjamvi, la bakara, wantru da wabu waliwa. Ne letsu ila, la bangwa kuni, le ya ngwa Saidi Muhammadi. Wana neze fili ya zinu, wantru zifunga hindru, wazifanya masilo, watsindza wahala, bo. Ayi, mwenye, nuri lifati, walhamdulillah, ibali, wantru, nduko, tsoni kwa lali kumia, watini wa crédit, hadja katsa, ba, ula, bana, na mnyanya. Emani ya wanu waenshio ndro, ndeze nywengo zawo ne miyo yahawo wadjuwa wizo wandzao. Apvo nge yapvo, nyi maopoza mwadjuha lelo mwakaenda Ndzuwani. Ntsudjuwa nambe Kairo walala raha nanyi, ntsudjuwa nambe Kairi nyi raha no walala. Wanda ila heze voti. Wala mwamini, ntsu mwamini. Wala wazali, wala ntsu wazali. Na wontsi piya kwa usawa. Eka pvanu kweli ngamtsoka urirumia pvanu, bahi Mngu ngodjo mwereyani, baya yambaliyeni, mnandzi Azali yamwangamizeni, basi nyinyi watshe. Eka nyi wanadamu mlona hamu, bahi mdjo waniliya pvanu. Wete zingono. Utsambe kudjamba uri wana dauna Mwinyi Baraka, kudjamba uri wana dauna Mamadu, kudjamba uri wana dauna mndru. Tso uri wana dauna wanazidjana mawatwaniya mashudjaa, ba pvanu ngamdjo ulola, ngamdjo uzaya, owana hanyu. Eka ina hali mradjo aishiye station na tromdo yapvo. Wasidza, ngarifao piya, wasa ni udjo kamwade na tso, djana mvio bedja pashi. Basi wontsi piya ngarifao mana wapasi safara lelo. Eka mfikiri kawo katsho kawo dju. Mimi tsho, mimi tsho. Nge basi. Oko ye posa wahili ngena mapesa ke, wadjiri problème ngudjo pashi. Nge we daone djama dawe. Na pvwake wandru, wararu, waona uhaya, wambe ngarifao sankulele opvanu. Na rife, wanu wa nshindru. Ba pvanu sisi, tsimwambiyani karikoza, riremwa lamanda, ridharaulwa, rilapiziwa, wanu ngasi pvanu, pendant, depuis le 9 décembre 2018, Ahmada Gazi, ya ulwa wata lelo, ngami pvanu. Ze lamanda, ze mvu, o wakati, o upisi, ye mitsango, ne zontsi piya. O walo ne ze ntsi tsa wanu ngwawanao. Pvatsu si ritso na hindru ridazi rilale, tso do mndru yangari zina wama watsu fumu. Agi et d'être allé rapidement face au groupe qui tentait de se constituer au sein des cortèges et d'amener à une dislocation rapide a permis d'éviter que les choses dégénèrent. Il est peut-être encore un peu tôt pour faire le bilan complet, mais en cette fin de journée, effectivement, comme je le disais, le bilan est positif. Quel bilan sécuritaire vous tirez sur l'ensemble du territoire que vous contrôlez, j'allais dire, donc vous surveillez ? Wandru, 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 apvo nge apvo bo. Mohamed Daoud Kiki. Wallahi, wewe wawetshe. E namna na huona ni udjua. Wawetshe udjo shinda urenge ntsi. Wone si Azali ya uka entso kada mina wetsi msaidi halafu ngodo arenge le paha waliza ya djo ambe ngodi ni kwentsi. Mwinyi Baraka, o wandru ndungo wa undjili ya ova iveri wala, o wa utsodjo fa kwentsi. Mwana dje baka mina bundjili Azali pashi, ngare lo Beti Salam. Haina mndru abale soha yapvo, abale gonode yapvo, udjo djapvo ya mhabeze wana ndini ya wala tsi wana bulu, ya warobari. Zeni zaka udji ufanye Mwinyi Baraka. Le bilan, c'est encore un peu tôt pour le faire. Che Burhani Hamidou. La patère ou la mort, ça parle, le kira kitaonde sa. Bandjila mwaka mizansi, yo tsi bure. Abdou Soefou, on va jusqu'au bout, ça parallèle, ouais, nous. Wendji tsadjala mbakana wana wendji wa hanyu, piya nyontsi piya mka unikwa mapesa ni Azali. Neke kamtsiriki wandru kamfanya zindru djimonezi. Wana amele bela Farahani wangu watsukuni tetele ya pvanu kabofa. Washide pvanu zindru wambi ya rantsi ya lukata waboba, wala piya wana ngwani négocier. Wala piya ngwanu Azali. Tsasi inu piya katsuko benu. Mwenyezi Mungu ni ntsi tsui, wetsi mlevi, wetsi daba. Tsasi inu piya ngamtsozi wana. Woka sina mahamisa wana biya zo. Des escadrons de gendarmerie mobile qui sont placés pour emploi. Dada hubini Strasbourg, oh. Des opérations publiques de circulation. Karibu na Vieux-Port, ana biya zinu zinu piya. Avec nous déjà, on parlait, vous nous présentiez les fameuses Apvo nge bo wa Komori. Ni wandru hazi mwatolwa aéroport haya na mdjombe hazini mau. Eh ben, ils ont été de sortie. Eka ngapvo wandru wamba madéputé na mdjombe bada le bangu tsena wandru nza shonga. De la nation à Paris, c'est-à-dire la fin. Kapvatsi madji, kapvatsi mwendje, kapvatsi msomo, kapvatsi unono, kapvatsi mahakama, kapvatsi manongo, iyo mtsoda zena mneno, basi, namna inu. Un peu peur à tout le monde. Alors, effectivement, ils ont été Aéroport mtolo hazini mdja mwambo ya aéroport kedja huziwa. Ya aéroport ya Komori kedja huziwa. Inu huziwa ni ndo pia irengado, kapvatsi kedja huziwa. Mtsose kula dja ubasi. Fati ungu rangeze mali. Donc, on est vraiment Epvanu kweli Mwinyi Baraka Mamadu, hein? Fahamu wa Said Ibrahima. Maître Narifu, Ahmed, nyontsi pia ngamko yapvo, emna motro ya djato, watata, wanasho hanyu, no wanasho hanyu, no wanasho hanyu, neze hawa rabo kopia lizo. Wanyu mdaze mkentsi namna yi. Wangu 800 ngwatolwa hazini mdaze namna yi, numfanya marionnette. Wekuni wambika lunyu upaya sa, ewe wakati raka unde ntsi yatru dawo na mbaba mundru wa mkaula landa, na mitulu. Ndjo mtshole na mdjo mbaba mtowa na hatru hazini. Donc, déjà, leur utilisation était potentiellement de Halafu lelo ngam. Ama make mmade kana tsari mpaize, nda bafu, nda beya, nda beya fu, nda beya fu. Bali mwanangu yangu somo. Uno mba ibu hali, kamuno mba ibu tili, kamutsina upirana na mbi abo na be washida, we ilo boy. Komori. Tibuda kwa ichi okanga wendi, ni baingi balazi, lo baingi ngaona diabète, ngaona cocktail ya mbale. Kama daru mwa mlazo mana, lele salati, leo ngari daru mwele. Nda wazuna baindu wahala. Nde mani yake ushi wakana ngapvo. Ngodo wale maele fumbuni yapvo ngoro djeine pare na Ethiopia, mngotso tsoka ure djeina nza bo, shara bo, mto na zitswa. Inu kwa nguombeni wandale, urde fumbuni. Au wangu wemba chini, wande mitsami ulo wanda le maele, kutoka mu ndo uchi. Aina hale nge ungolo mba maele na basala, duto tuwa wambe wangu wondo wale, mjeda nao ne mwandzani wangu. Shamtsu ya dabari lalikiwa. Watsinzi mbuzi. Yo redje ingo, ingo tsotuka uredje djamna ku. Eka utru wara nzimba chini, wondo wale maele. Mitsamihuli ya uwangu, mitsamihuli, wondo wale maele washili. Sha ebo balondza ya wandru warende hankazi, warende hawa bamu. Sirikali ya kamili yaona ukana. Kapvatsi madji harumwa entsi inu, kapvatsi mwenje harumwa entsi inu, kapvatsi unono harumwa entsi inu, kapvatsi mahakama harumwa entsi inu, kapvatsi msomo, kapvatsi maindru haula. Sha haule madjini, no, wafumu, watsodo, tuwa, mahala pvalo ngoma, na mahala pvatsindzwa mna mbuzi. Mahala pvalo ngoma, na mahala pvatsindzwa mna mbuzi. Unu binadamu nda ubiwe. Pvahe maopoza watsuko zungulia ula na we, zitsa inu. Eke tsi tamro pvanu abo mna harumwa ya tawaendesa. Angale ndao, ama hamelelo, leo ngale ndo mwalilo, wa made, magondzi yala tsose sindano, watsuko zunguha bure. Namdale pvanu mndru webo kairiba. Zo ndizo rakantari mwambiyeni pvanu. Ya uka Mnyezi Mungu kummononi. Na mdjonyi wandru wazimwa aéroport. Tsiwe kwe ma commerçant, o wandru wendza shogara hana we. Yeka djari uso la douane, la douane. Ma commerçant, ma corrompu. Mafundi wanafiki. Ma notable, ma tiri, ya so djuan, ya. Uya muhiba na tena adabu. Mwandzo yaswalize, yawadhini, yatowe mawaidha, yasome maulida, mdjoka katsudjuwa, katsi makini, kamumnika. Abo nyi mafundi wako mdimwa beka na ziya bangara tsorengeze dini ya Mnyezi Mungu. Nyi wanafiki nyi mumbuliao. E notabilité harenge djuba hanyu irariya. Mwangamiya, mwangamiya, mfu molo, akutswandza mundjiliye mbapvi uni na mdje mwende mwalole. Hadja hafanya hadja ya dakika 15, harenge makiritasi na manadhili na sopale na kiritasi. Hanika wandru, na mapwapwa iwali, harumwa dakika ndraru za subuhi ya mandro kaula kafara ya msirini. Ayi, na mwende mwabekana, azala fanya. Azala fanya, azala connaisseur, si wanda zima zika, we zika ndani. C'est pire, ya twabiya za kina haramu. On enregistre pas les conversations non plus, il y a pas de prise de son. Ah non, non, c'est, là, on est vraiment, je vous dis, en plus, vu la Gazola kadjaka ka harumwa indinda ziba, bo, so alukuba. Gazola ka harumwa manifestation la hubi bo, da bala maziba. Tawari wedeza, batsi djo ido ya utina kireti. Era ule paparaki ule bashile. Au da ule mkate na sardine ya viko, ule utrensi basi ule ya kauta Facebook. Eya, gaze da fuma djama da gaz. Ya bonga nzo, geba, gela mdale mfe mdo firo, mo, ni kwacha. On maintient toujours une distance. Donc, Azali we yatsobeza haro hatiro ha Facebook ndja tsamba tsika da mina, ze news zinu, pvanu watsa ndo tsika Facebook da mina, oh. Kinta wewe, kinta wewe. Est-ce que vous avez noté E mimi nidje nongo nukana iso nandza hunu kamtsi Paris. Dans les cortèges, un syndicat étudiant a dit il y avait Kamtsu wamba nguda ulipvendro, pvandri lebele ya pvanu ngarikoza, ngono wadzadze hatru, warendwa ma Lana Jackson, na. Kwadungu eda uzini, si wano ili chao. Wananyanyi warengwa wafungwa, kamtsuna indru mahali wananyanyi wafo mo barini, wasa warengwa watsungwa ufirwa yapvo na umezi, mrende hawa mezi ra nyiro wa mzayani. Halafu mhundru mndru kwandzo ya wambiye, izo mtsosu biti uzamba. Pvani izo nizamba wanu wandru walo na akili, walo ihuru wanambiya, walo nizambe, wo wakozao. Eka zana kwa nanyi ho mdra iho mtola hazini. Pvanu kwa da ubiransi. Owo ndo pia ubuliye konti uwambiye wontsi. Au pvanu, kaiko bidi ngewe mwanadamu ushukuri. La wali wedeza. Apvasa ndjo dofanya do wandzani wangu walona roho apvasa. Apvasa ni mndru kana udona ngadi. Blocage de lycée, en discutant avec le corps enseignant, en discutant avec les lycéens, Apvaha mdjo fanya do wandzani wangu walona roho. Les cours se déroulent tout de même. Donc, Ah, ekutsona kapo, apvo koli ule shambwani. De pouvoir échanger et d'arriver à une solution qui satisfasse les parties. Merci beaucoup, lieutenant-colonel. Ngawe Farantsa ngono, mwenje ngono, emadji ngono, msomo ngono, unono. Halafu ngwambo kana ri wandru walo hula wada zitsao. Atseze na, ba ngodjo hamba dja marindi, ya bage Farantsa na pvala ende apvi ha Tanzanie, sha pvo ya roho, ya tsofikiri pvala nge Marekani, mwendza shonga. Adjamba arenge Farantsa kudja ntsa. Pvanu kamtsuwene nema ilo motsi dju pvanu, neze ndrongoo rizo na uzinu pvanu randzizi wananyasi. Wadzadze hatru na wababa hatru, neze lapitali. Arenge Farantsa, atseze na. Eba teke kutsi harumwa mkinini yapvo, harumwa mbu yapvo, waheya. Farantsa nda ipvi uli, uwona, zilo Farantsa pvanu. Ce soir sur le plateau de 60 minutes. Si vous nous rejoignez à l'instant, 19h22, 500. Ngefanya appel undjiye nihuone ka kweli nga Farantsa. Le ministère de l'Intérieur, la CGT en a compté deux. Ngefanya appel vidéo ya urione. Millions, autre chiffre, un peu moins de 200. Salam takara nge Farantsa. C'est nettement moins que. Abo ule shamba neke nga Farantsa, zero ngozi ona pvanu kutazo kanizo. Fanya appel vidéo nione mala uli. Blessés légèrement dans toute la France et 11 Fanya appel, ke wadjo kamwendje yapvo. Djabo, unu kiyo kidzo, unu kiyo chao. Fanya wa Komori wa huone mndru akabziana. Unambiye namna ridjo saidiye Komori basau. Bo wakati ye cyclone ya kaneti ya wangamiza piya ya ranga ye nguona. Ende za mfidi zinu zuko udja Facebook pvanu, tu windo bi. Yaka udja treze nuko zinu pvanu. Meko ni masela wa munila wa Facebook. Oui, c'est exactement ce qui est en train de se Hayi, pvoko tsa wanu washinde waza, washinde midji, washinde mila, wadja pvanu, wadjo mabangweni. Des gendarmes, chaque Wamisri wamba, elli ma rabb, hush, ahlu. Marché en ligne et tenter de repousser Shawari elli hayi rabbi. Sur la place vers les Ya, tile lano mo, kudjele lano senti. Qui arrivent jusqu'à cette place, on n'est plus du tout dans Pvanu ngapvo wananyasi wafa mo barini, ngapvo wambiyo za hawa yapvo. Ngapvo wandru watolwa mhazini bure. Ngapvo wandru watsudjuwa bure djeli wantsu idju hawo. Ngapvo wandru walo mo prison. De gaz lacrymogène, et donc c'est quelque chose Ngapvo wandru watsundra idjo hala. En fin de manifestation, simplement une Pvapvo hawo wandru pvanu ngwa condamné zinu ko zinu. Epvanu LBTTV ngawena muo. Epvanu udungwe za djana. Salam. Apvo ngiya pvatsika utshani mwambiyeni bo Mwinyi Baraka. Yauka ngawo pvahanu pvwa utelebi. Yauka ngawo nefu. Pvanu wewe nde ulo nefu ndawe na Fahami wa Said Ibrahima. Nyo wa ili ile mataka, nyi nde nefu. Enge Fahami atsopara wandru wadjuwa wahahe. Mwinyi Baraka upara wandru wa FDC wahawo. Kiki yapara wanu. Daina baruwa na bo Azali, Azali hadjo ziro dingoni, hata bese tsidjo tubu wazitrao. Wana indrini. Tous défiler dans le calme. E Ndzuwani na Mwali na Maore, e unu kamatsa indri, ni le djende la bure. Montrer toutes leurs revendications, leurs slogans, et Na mwani. Passer globalement Ne, Jean-Luc Mélenchon. Sur la dernière partie du parcours, c'est là qu'il y a eu les tensions. Il y a quand même des établissements bancaires, Oui, Marine Le Pen. Qui ont été tagués. Il y a quelques abribus ou en tout cas quelques dégâts par-ci par-là, mais rien de comparable avec Wanu ndede wandru wa Dans le passé, globalement, une manifestation qui s'est quand même bien déroulée et Wanu ndo wandru waikaya wa nika wa zantsi zahawo. Wadjitole afili ya ngwaonesao. Ngwao yapvo, ngwao hunu. Tsimwambiyani, tire foto, tsimwonesa nukana mi na Jean-Luc Mélenchon na Farida Imran na Sarah Ndobe. Rika République, rika Place de la République na mi nao. Apvo, kwanu watoka gazi gari djotili. Utsi waone pvanu katsi mahala pvalo mlazo mwana, au mahala pvalo djeleo. Mlazo mwana na djeleo, basi nde maopoza wa Komori. Salam tukum, salam tukum. Emnadaba wa Azali, ya mzaya. Hadja hamtowa ni mwazini. Antsi ya wadzadze hanyu wapvamba hanyu watso, ya dohula, yerenge ziba ne dini ni kwandwa uma hanyu, no wadjomba hanyu, no wana hanyu, na mtsondze ziba nyinyi ne masentse. Proposé comme solution dans les cortèges, que ce soit évidemment par Ele fahavalu la kafiri, ilonge lidjao ze djumwa randzisane, mdja mlipishi ya mrengo wana hanyu, mwedeka mmasomesa unafiki. Twala ni badoro nala. Yo le kaswida mwado ina mkomori yako idju. Yo ihezizwa mtrume bosha, yo kaidja zole ele pamsavi, ele sakalava la mtsutshi. Pvala mtsutshi, abo ba mitsu Amerika pvala mkomori ya jake mtsutshi. Là, ce sont, si je peux me permettre, ce sont des forces de l'ordre. Ele sakalava la Bujumbura, ou la Tsikida Hubi. Palestiniens, à ma connaissance, j'en ai pas vu là. Bah, je regarde, voilà, genre, la photo qui est derrière, il y a plusieurs drapeaux palestiniens. Bon, en plus, on est Pardon, moi, je parlais des images en direct. Oui, oui, voilà, non, c'est pour ça. Apvo nge watukufu. C'est la photo qui est derrière vous. Bon. Na mdjuheni wandru mwatolwa mwazini haraka mtapile mbapvi za hazi zahanyu, be ya aéroport kedja huzimu. We mzade uparwa asimina hariwe de mwenye misafara. Hariwe de waziri wa misafara, kandja dja kambo sirikali ngwadje wakedja. Dawena, we uparwa, wale tashonga de, uparwa Putin, we maalumu, au mamunu, au masunu, au tsidji do mamunu. Na Fatihu, na we tsidji finance, nyo wane, ndrege ze mali zaho wana wao mwatowa muhazini, sha nganyina haki. Nganyina haki, nganyina dja Facebook dja ora uwa, sha kapvatsi dja bana ya djambi za lazimu. Sha, nekena mmone, wandru walo na ntsi. Ngamwona wo majeshi. Ngamwone mwakentsi baka, vacances idjao kenga badjo mbi hwemba inu djo mbili yani deze couches. Sheleke za bwazo kweli. Ndje mdo zihezisa. Nge mdo zihezisa. Parce que les chiffres prennent pas en compte beaucoup de choses. D'abord, les parcours ont été fermés. Tsambiyo wandru, ribeha ze mali. Wandru wasoma pvare, ribeha ze mali, wampweshe hitswa, ribeha ze mali. Haina zofanya zifa, wandru warenge wala. Haina usiku ngapvatsungo ufa wana wa Komori obari. Haina usiku ngapvatsungo utsindzwa wana wa Komori. Haina usiku karitsina mahakama. Owana ujinga uyendjeza. Kapvatsi mwenje ngapvo gidza ngapvo izo zansipi. Owana hatru wakamba mzazini wadja watolwa. Eza bari watolwa. Ha, ifate ubasi. Ikatsi harumwa CRC, weitsi mwa mtsudje, weitsi djau djau. Yapvo ngapvandzo na beto kwetu. Yapvo nge lazimu iyo, ridjuhe ri manifeste. 11% de grévistes dans la fonction publique. Ngamtsu manifeste. Ngamtsu kwambiwa Komori ndrabo. Namdele mapesa pvanga ridjo sopareni. Rimweleani kamtsu sopareni. Namdele mapesa pvanga ridjo muwa. Rimweleani kamtsu muwa. Namdele mapesa pvanga ridjo sisa mawe na mina zina djau djau. Kamtsina ndrongo mfanya. Ngapvo mana ngamtsu ka urongoa taratibu wana. Ngamandzo si runo pvayi ndo ruili, rifanye ze ndrongo zontsi pia, tsi rifanye ze ndrongo zontsi pia. Na mwambe pvo, eni mndru nafanye ordonnance, wahe zega, ne ze kushu, ne ze birika. Djarido mtsambu wani baishele shabakisha, ribaleze bibiro djarido mwamsana. Zili zambakisha na basa. Sha nyi wandru mwona haina zadjiri, wandru wahafa, ngwadzi, wandru walo hunu, zo zontsi pia. Halafu kamtsu za mbushi. E wandru wandru idwa. Wandru wa Farantsa. À 15 jours après la rentrée, suite aux vacances, wandru wa Farantsa. Beaucoup de monde dans la rue, je crois que notre appel a été entendu. Et on a encore prouvé aujourd'hui que lorsque les syndicats organisés, ça se passe bien et on a très bien travaillé avec les forces de l'ordre et on voit que la plupart des casseurs ont été à la fois maîtrisés par les forces de l'ordre et ont pas pu intégrer nos cortèges à nous syndicaux. Philippe Ballard, il y avait beaucoup de pancartes aujourd'hui appelant à taxer les riches. Est-ce que, si c'était pas dans un cortège aujourd'hui, vous auriez pu avoir une petite pancarte comme ça ? Non, mais nous, on préfère faire des économies, déjà, parce que c'est quand même d'une paresse intellectuelle. Dès qu'il y a un problème, c'est taxe, impôt, on est à 46%. De Cécilia qu'elle portait dans son aventure, donc moi je me sens transportée, ça me convient très bien. Ne pas imaginer que ça suffira. Au total, ce sont 80 000 policiers et gendarmes qui ont été déployés sur tout le territoire pour cette grande journée considérée à haut risque par le ministère de l'Intérieur. Oui, fin de manifestation ici, place de la Nation. Alors oui, il y a des tensions, il y a aussi des manifestants qui sont venus se faire entendre. C'est votre cas, Emmanuel, vous êtes à la FSU Île-de-France, professeur des écoles. Safia Guéréchi aussi, vous êtes infirmière. Wakautsaha ze tiriko, ngezidjo ulawa, rantsi de mfumbili djawe ze tiriko zindrwadji. Nyi wandru mwademande ya uka salamu taka ya baladi. Ntsaho ze tiriko za uwenesa ukana ngara ntsaho, rirenge ntsi hatru dingosi. Nous sommes fatigués de ces voyous, nous sommes fatigués de ces voleurs, nous sommes fatigués de ces assassins, nous sommes fatigués de ces hypocrites. Rileme wanu wanafiki wanu, rileme wane malaba yanu, rileme wanu wedzi wanu, rileme wane makatili yanu, rileme wane mafujari yanu. Zo ndizo rizonesao. Na mwishi. Et ces chiffres qui sont Ndo wadzadze wa Komori kuna waona pvahanu wala wauliliwa, wana kwatsu soma, kapvatsi maindro aula. Sha ukumbi bahi, wabaleze mali, wakopeze mali, wende wati, waredjeni sto sahura. Utsina ba mafura na zihu, utsina mna Doliprane. Emana mtso ni Doliprane ni. Na mtso na hindu mtso ula mwa, washa mtso kaza madaru mwanyi kumbi ne yo, mtso na mapesa na nguo kaza. Halafu mwende, eba, ola nguni iyo, ola ndani patsa, ola djau, esi ndo awe kote, shetsange shindru awe dingoni, shetsange shindru awe munu, pvanu ntsolala, pvanu djau, mwambe kantsi pvanu, ko wenye wadja kwatsa wazima. Pvanu mana mndru atsona mali yatsolala pvanu ya bwayi. Halafu nyi majeshi. Pvanu ndizo zisa mzikonfirme haukana pvanu kwa mfiro wa mdatsa. Haunga babu hamna jeshi pvanu yambe wofati, ha, na mzeba pvanu kweli pvanu ha. Faut bouger, na mbouger. Parce que aujourd'hui, il y a eu du monde. Mtsodja mtsone ngwani wana toto mni famille, watso mdedani mwene wado mpwani wana mouwadza, tsahani wana shahanyu, no lalo, no, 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 ndo shahona nye. Continuer à se mobiliser peut-être jusqu'au budget. Na mwishi. Bah, ça se passe pas comme ça, hein. Chez nous, il y a des instances et on réfléchit tous ensemble, démocratiquement. Donc, c'est pas moi qui vais vous répondre. Eke waele zambabi. Ifo wandru wandjila ni zibani. Yo nde namna wandru wafanyao e siasa. Apvo nge apvo, ntsoka ndzani mweneseni, usiku wa leo, rienshi pvwadzima na wandru walo hunu Paris. Wandru watru. E manifu zikaritsuhenda. Waba wakaza manifu, wakaze manifu, le 9. Wadaza, waba ze telefoni. Ze baruani, ze wandru, ze mdo, ze, waba ze telefoni. Kwatsutsaha voti, no kwatsusi yese voti. Wala ba wabangwa endao, no bo hakwana kaudjwa udai. Mais en tout cas, la colère gronde dans le pays. Merci. Nule mwanamshe hangu Fatima, ba Mnyezi Mngu ngudjo rinike ntsi yahatru tsi hali. Mnyezi Mngu ngudjo rinike ntsi yahatru tsi hali. 500 000 manifestants dans toute la France, 55 000 à Paris selon les autorités, alors que du côté des organisations syndicales, notamment la CGT, qui explique, les chiffres de la CGT parlent d'1 million de personnes dans les rues aujourd'hui dans toute la France pour cette mobilisation. Wandru walona madji, walona mwenje, walona msomo. Plus de 1500 manifestants dans les rues de Saint-Denis. Il y avait longtemps qu'on n'avait pas vu ça. Tous les syndicats sont là ce matin, heureux de constater qu'ils rassemblent encore après la faible mobilisation du Bloquons Tout le 10 septembre. Aujourd'hui, nous sommes tous unis et nous continuerons d'être unis contre ces mesures d'austérité de ce gouvernement. Il faut qu'il écoute. Aujourd'hui, nous sommes unis pour porter l'espérance au cœur des citoyens, au cœur des travailleurs, au cœur des jeunes, au cœur des retraités. Et ma sœur, les retraités, mani défendre parce que le gouvernement, il baise nous trop. Au milieu des manifestants, la gauche pays est bien représentée par ses maires et ses parlementaires. Mais c'est lui la vedette, Emmanuel Macron, que certains voudraient destituer ou même faire exploser. C'est vraiment ça le problème aujourd'hui ? Il n'y a pas que ça, mais ça en est quand même un gros problème. Ça fait quand même longtemps qu'il fait pas ce qu'il faut et il est temps qu'il s'en aille. Et bien, les a dit aussi Emmanuel Macron. Je dis au Autre chose, hein, parce qu'on voit bien les premiers ministres passent et trépassent. Il est toujours en poste. Voilà. À Saint-Pierre aussi, le président comme ça, mono, et namna ndo wadjidai yao. Parti des jardins de la plage, le cortège saint-pierrois a rassemblé quelques 1000 participants. Et ici aussi, les syndicats se félicitaient que l'union ait fait la force. Très belle mobilisation. On voit que la convergence des luttes amène toutes les organisations syndicales et même largement au-delà à se réunir autour de causes nobles, parce qu'on ne veut pas de ce budget d'austérité et le gouvernement, qu'il le veuille ou pas, devra entendre la colère, la colère de la population qui aujourd'hui est dans la rue. L'intersyndicale aujourd'hui a été respectueuse d'un parcours qui a été programmé. Il n'y a pas de débordement et il y a une superbe organisation et une superbe entente. Une journée de mobilisation qui n'a effectivement été marquée par aucun incident ni violence, juste des slogans et des revendications exprimées ensemble, avec force. De Marseille à Épinal, de Nice à Amiens, aux quatre coins de la France, la même colère chez des centaines de milliers de manifestants. J'ai travaillé jusqu'à 67 ans pour avoir une retraite quasi misérable. Et je ne peux plus supporter un monde où les nantis Ngamshiya, wao ngwafikiri retraite nyinyi hata hazi raha kamtsiniyo, no kamtsudjifikiri. Amge yapvo nyi wandru hazi wa hahaya, na mwende mwaone Maamunu, na Fatihu Azali, na Simini, ulone wizara, eza dunga yapvo, na we ulone finance ba udo arengeze mali za haya, shezo na be aéroport kedja huziwa, bo watukumiwa. Arikazo yapvo, ngaridjo wonana ha kheri, na mtuliliye, ndeze dua za hanyu. Oye, wasiwani. Be masiwa, apvasa ngaridjitapili yao. Wa hunu kwatsuda iliyo na hao hunu, kwana wone hamani funi, hunu kwana wone hahule. Na umoja, ungwana na umoja, si tsi watwana, si wangwana. Ae, wa Komori. Kwani na ungwana na umoja. Masiwani wa Komori, kwa walala. Masudja ya mbwana. Sudja wa mbwana weka dolala. Nambiye leo zilo masiwani. Yo, yo umezi na ulaba na udjufu muona haya sabasi. Masiwani wa Komori ye, kwa walala, masudja ya mbwana. Anyeno watwani ware mwazifungo masiwani. Wafungwa bure burwa. Alangwa wando Mwali. Asi karitsudja. Ngena mfanya pvanu kwa Komori pvo. Ngazidja. Au wondo Ndzuwani. Ah, karitsudja, no karitsina rifanyao. Ngarenda hunu, ono mama tsaindi na pvo mdjibidi mfanye zanu kwa pvanu. Ama zikabaya na mabusi dume ya zingamanya na matekele. Masiwani, isubuti risomono, sindera huzambwana. Subuti mwabe sile rwanao, sile rucho, ndo ushize kamgwa benzi. Wana maitaku. Wana maitaku. Udzima umuhimu eka kweli nyi maopoza wa Komori. Eka nyi wanadamu mwaniliya wentsi na mtsanganyiho. Ezi na uhaki, ngarandzo ezi ya uhaki. Ntsantini leo. Yande matshingwe sha tsi le zenu si za laiya za djasi tsi kwamba twabiya mbi na warenda ngwa kufumu na ngoma za madjini. Tsi buro wana hanyu warende ha madjini. Ande matshingwe watwaniya ya ushujaa. Katsorende hawa mezi basi na wadhalilifu na wabungufu. Mungu wangu wana wa aseki. Na mwishiye, mzade Mndzuwani, izo yakahamba omkoba dzima, fasiri ya valeur ya uka. Udzima ndo muhimu, bo Mwinyi Baraka, bo Mamadu, bo Ashirafi, bo Hassan Hamadi, bo Said Ali Mohamed, bo Mshinda, bo Elarifu, bo Fahami, bo Docteur Salimu. Udzima wo muhimu. Yo nde yonesao mawatwani, ya nde yonesao mashujaa, ya nde yonesao wandru wandzao entsi. Sha ne mndru atsunguwa hende bapvuni wala ngandro ula si kartsi mwamini, kartsi mwamini, kartsi mwamini, kartsi mwamini, wala kartsi mwamini wala. Ewe mwamini yondo. Ewe mwamini yondo. Haina mndru atsuamba kana ntsu amini wala, ntsu amini wala. Pvanu muhimu sisi ngarandzo wandru watsuka wendji, wanu piya ngapvo watsu amini landa, sha watsanganyiha piya, wa be uswa Azali. Enye mana mtsoto wafanye namna inu hindri. Marine Le Pen yo yenga Jean-Luc Mélenchon. Jean-Luc Mélenchon ndo mwana kambwa. Sho wakati wa wauni yentsi, wandru tsanganyiha wontsi piya. Wana kamfikiri wandru lo République piya wala si wandru wa dzima, si parti ndzima. Ntsina mndru wala lo na parti, mi ntsina parti, mi na mndru wala.